الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъеца сордо-къоялъ бицаниги Дагъистаналъул тарихалдасан, нилъеда лъазе кколеб цо жо буго, сунца нилъер умумузе гьеб тарих кьураб абун. Нилъеда лъазе ккола гьеб тарих нилъер умумузе кьураблъи исламияб диналъ. Жалго гӀарабазе гьеб кьураб киниги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде вачӀизегӀан цере Авсалги Хазражалги 120 соналъ цоцалъ рагъаралу. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас нигӀматлъун жодода жанив гьавун хадув, жал лъугьана ансараллъун, жодое цӀар щварал, Аллагьас Къуръаналда жанир жал реццизеги реццарал. Гьелъ исламияб дин гьеб ккола рахӀматалъул дин. Исламияб дин гьеб ккола хӀакъикъаталда нигӀмат Аллагьас кинабниги гӀаламалъе битӀараб. Исламияб дин гьеб ккола гьидаят халкъалъе тӀуритӀеллъун, мекъияб рахъалдасан жал битӀараб рахъалде жал руссиз. Гьеб исламияб дин лъабго куцалда гӀуцӀарабги ккола. ГӀемерисеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялда вугеб маха къурайшазул мушрикуназдехун хӀалтӀизабураб ккола гӀакълиял хӀужжаби. Гьединанго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазда малъараб ккола зикру, салат битӀи, ва гьелдаса хадуб жодор гӀакълуги ракӀги гвангъидал жал лъугьана, дуниял гӀаламалъего жодоца илагьияб нур, рахӀмат бикьулеллъун. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизе кколеб. Гьеб кӀиябго жо, гӀакълуги инсанасул ракӀги цадахъ хӀалтӀичӀебгӀан заманаялъ ва рекӀелъан инсанасул хӀакъикъияб махӀаббат рукьиги бахъичӀебгӀан заманаялъ, гӀемерисеб инсанасул гьабулеб жо жиб букӀин масалихӀал халабун, гьединанго инсанасул жиндир цо хасал, жиндир цо гьарулел тасаннугӀал, хвали гьарулел жал халабун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тасаввуф гьеб букӀи Дагъистаналъул тарихалъе кӀудияб лъакӀ жинца нахътараблъун. Инсанасда жаниб хӀакъикъияб рукьи цӀикӀкӀичӀони, Аллагьасдехунги, аварагасдехунги, лъикӀал гӀадамаздехунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун цӀикӀкӀун хадуб, инсан лъугьула жиндиего, гьединаб рукьи гьечӀунани, жиндирго напсалъул къимат гьечӀевлъун, диналъул къимат гьечӀевлъун, жив вугев ватӀаналъул къимат гьечӀевлъун. Гьелъ гьеб кӀиябго данделъун хадуб, инсан лъугьула гӀакълуги ракӀги гвангъун хадуб жинца лугбуз гӀамал гьабиз. Жакъасеб къуялъ нуеца халабе, лъида нилъер лъалареб фуланаб хӀалалаб букӀи, фуланаб хӀарамаб букӀи. Лъида нилъеда лъалареб «ХӀайя гӀала салат» абидал какде чи ине кколеблъи. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, «Канзу МагӀарифалда» хъвавухъе, азкаразул бищун лъикӀаб, вирдазул бищун лъикӀаб гьеб бугила жамагӀат гьабун балеб какин абун. Гьелъ гьеб гӀакълуги, гьединанго ракӀги, гьелда цадахъ лугбалги хӀалтӀидал инсан лъугьула лъабго фазаялда хӀалтӀулеб хасаб алаталъул мисалалда. Амма букьарасда лъала нилъер, гьеб алаталъул цо фаза хӀалтӀичӀунани, гьеб алаталъул гьаракь гурунани, моторалъул хӀалтӀи букӀуларевлъи. Гьелъ уммат жиб букӀине букьанани, жакъа нилъ жиндалъун чӀухӀулеб АхӀулгохӀалъул мисалалдаги, УхӀудалъул мисалалдаги, Бадруялъул мисалалдаги, Гъазвату ХӀунайналъул мисалалдаги рес гьечӀо нилъеца нилъер гьеб лъабабго фаза къачӀачӀого. Рес гьечӀо нилъеца хӀакъикъаталде иман, ислам, ихсаналде тӀаде кӀвар кьечӀого. Гьелъ абураб ккола, Къурудаса ГӀабдулгъафур абун чӀахӀиял камилал гӀадамасан чияс, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, диналъул усулазулъ сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе, ай Аллагьасе лагълъи тӀубазе тӀубараб гьиммат рехейин абун. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола бусурбабазул наслаби жал лъугьи, гьеб лъабабго бикь-бикьизабизе абун ва гьелде инкар кквезейин абун. Нижеца гӀемер бачулеб мисал ккола Хасавюрталда бищун кӀудияб абулеб цуяздасан рикӀкӀулеб спортшкола ккола Гамидова абун. Ва гьеб бакӀалде заниматься гьаризе улелщинал спортсменазул, хасго чӀехӀияб тӀадегӀанаб даражаялде жал щварал жал-жалазул вукӀула тренер, жал-жалазул вукӀула советник, жал-жалазул вукӀула врач, жал-жалазул вукӀула хъулухъ гьабулев чи. ХӀакъикъаталда гьес гьезда малъулеб жо ккола кин бухги ккун дандияв гӀодов тӀамилев абун. Амма гӀажаиблъи ккола, напс инсанасул дандиясдасаги чанго нухалъ къуватаб букӀигун цадахъ, напс гӀодоб тӀамулеб къагӀида малъулел гӀадамазде инкар ккве. Гьединанго гьеб напс гӀодоб тӀамулеб, гьелдаса бергьулеб къагӀида лъазабиялде инкар ккве. Ва гьеб напс жиндаса къулел азкарал аврадазе жинца инкар ккве. Гьеб ккола инсанасул гӀакълу гьечӀолъиялдасан. Жиги-жуги нилъеда лъазе ккола 14 векалъ исламияб тарих гьереси абизе рес гьечӀеблъи. Велъ Аллакъани абулев гӀалимчияс Жавгьарату ТавхӀидалда хъвалел байтаздасан ккола: «Ва Маликун ва саирул аимма», имам Маликги цогидал имамзабиги, ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Малик, Абу ХӀанифа, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, каза Абул Къасим гьудатул умма, гьединанго Жунайдул Багъдади гьел ругила уммат битӀараб нухалде тӀуритӀулел гӀадамал абун. Бажурияс гьелда тӀад хъвалеб ккола, анна имама Маликила ва нахӀвагьу, имам Маликида релълъарал имамзабиги гьудатул умма фил фурухӀ, гьел ругила фикъгьиял масъалабазулъ халкъ тӀубитӀулеб. Гьединанго ал-Имамул АшгӀари ва гьесда релълъарав Абал Мансур ал-Матуриди гьел кколила гӀакъидаялъул масъалабазулъ уммат тӀубитӀулел. Ва гьединангойила Жунайдул Багъдади ва гьесда релълъарал гьел жал ругелгойила жодоца уммат тӀабигӀатазул рахъалъ, ахлакъазул рахъалъ битӀараб нухалде тӀуритӀулел. Фажазагьумуллагьу гӀанна хайран, Аллагьасила гьезие лъикӀлъи гьабеги нилъедасан, ва нафагӀана бигьи, Аллагьас нилъее пайдаги гьабеги гьездалъунин абун. Гьединаб букӀула жубичӀчӀарал гӀадамазул кӀалъай нилъеда жиб лъазе кколеб. Нуеца халабе, нилъ руго 14 векалъ нахъ. 14 этажалда тӀад вугев чияс гъоркь ругел этажал рихханани, гъов живго зудув чӀезе рес бугищ? Нуеца халабе, гъол этажал риххун хадур, лъица гъол цӀидасан исламалъул тарих гӀуцӀилеб, гӀакъидаялъул рахъалъги, шаригӀаталъул рахъалъги, тасаввуфалъул рахъалъги. Нужеда цо чи вихьанани, жив жиндаго тӀад вугев гӀаркьел хъухъан рехулев, нуеца гьев чиясда гӀабдалищин абулев, цӀудуравиланищ абулев. Жакъасеб къуялъ гӀадамазул хал гьабураб заманиялъ гӀемерисезул логика, гӀакълу билараб гӀадинасеб бихьула нижед. Гьеб жугьаги нилъедаги абизе кӀвезе ккеларищ, цо чи жив вахъидал инкар кквезе, хасго чӀахӀи-чӀахӀиял Дагъистаналъул имамзаби рукӀараб нухалдехун. Имам Шамилие, имам Гъази МухӀаммадие, ХӀамзат имамасе ва гьединго гьаб гохӀалда рукӀарал муридзабазе Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеял, лъица, сундасан бачӀараб къуват? Нилъеда лъазе ккола, рагъулъги гьел бихьинал рукӀи, ракълилъги гьел бихьинал рукӀи. Рагъулъ бихьинал рукӀичӀеб анани, ракълилъги гьел бихьинал рукӀулароан. Гьелъ Николаяс имам Шамилида гьарулеб бу, жиндир эбелалъухъе зияраталъ щейила мун вилълъуларев, жиндир эбелалъе мун вихьизе вукьун вугин абун. Нилъеда бихьулеб бу, хӀакъикъаталда гъозул къартӀги, ружулатги, бихьинчилъиги букӀичӀеб анани, гъодинан гъол кӀуду гьарилаанде, кидавцин гьаризе рукӀичӀо. Гьелъ инсан хӀакъикъаталде щвезе кканани, бищун кӀудияб роль ккула гъов чи жиндир ракӀ къачӀарав вукӀи. МухӀаммад ГӀарифица абуланила, къуддиса сирругьу, мотор хӀалтӀулеб машина хвараб букӀуларин абун. Дубкиялда церегӀанго санабаз хварав ккула ИчичӀалица Муса абун чи, чӀахӀиял камилал гӀадамасан чи. Цинги гъов вусизе, гъосул жаназа бусизе вачӀарав Инхуса ГӀабдулхӀамид афандиясда, къуддиса сирругьу, гъува вукӀарав главврачас Насибица абула, ав хун гьечӀила, асул ракӀ хӀалтӀулеб бугин абун. Гъос абула, нижерал гьадин хулин абун. ХвечӀого вукӀинищ хӀакъикъаталда херай гӀадан, тӀарикъаталъул мархӀала жинца лъугӀарай, гьей гӀаданалъ вирдал лъугӀизе кканани, жиб-жиб къуйил цо чанго сагӀат гьелъ базе ккола. Хъвартихьуни йикӀана аварагасул наслуялъул гӀадан СагӀдият абун. Нижеда гӀелму малъарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил хъизанги кколаней, Аллагь жиндир даража тӀадегӀанабеги. Гъолъ нижеда абуна, дуе гьелщинал вирдал захӀмалъуларищин абидал, сагӀат 1-ялда тӀадеги яхъун, рогьалил как ахӀизегӀан лъугӀизарулин абун. Гьеб ккола хӀакъикъаталда инсанасул жанисан бугеб рукь. ГӀелму, диналъул вацал, жанисан гьечӀони, тӀасан бугеб хъалалъул гӀелмуялъ жо кьолар. Нижеца гӀемер мисалалъе бачулеб ккола Шамалъул ракь. Чан гьечӀел докторзаби, чан рукӀичӀел аспирантал, чан рукӀичӀел институтал, амма балагьалъукье жал ккарал. Щиб абун, щайгурелъидал, хӀакъикъаталда загьиралде нилъеца дин буссизабунани, диналъ нилъее цӀуни кьолар. Чи вугунани даруялъул загьирги гӀун, даруялда жанир рукӀине кколел жалазул батӀалъи гьабичӀого, фальшивыйищ гъоб, не фальшивыйищ гъоб, загьир бугелдаса нахъе гьелдалъун гӀун, гьев чиясе сахлъи щвелищ? Кидавцин щолар. Гьелъ хъвалелдасан ккола ХӀасан устарас тӀухьдузда жаниб ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун, тазкият рацӀцӀалъи бачӀунареб талкъин гьечӀеб зикруялъ жиб-жиб жуялъе букӀизе ккола санад, хӀадисалъе санад, гӀелмуялъе санад, цепочка, зикру малъиялъе санад, жиб-жибалъе санад, жиги-жуги нилъеда бихьула чуязулгицин мужакъа санад. ГьечӀищха? Чуязулгицин му цепочка, аб щибилего чу бугила, щибилего чуялдасан лъугьараб абун. Напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел, квешал тӀабигӀатал тӀагӀуларел, латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьаричӀого. Гьелъ нуж бале Дагъистаналъул тарихалда МухӀаммад Ярагъи, къуддиса сирругьу, сунца жив гьавурав гъо макъамалде. Ва гьединанго Жамалуддини Гъумукъи, къуддиса сирругьу, лъабавго имам сунца жив гьавурав гьелде щвезе. Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеял, нилъее жодор баракатги щваял. ГӀабдулхӀамид Ширвани 10 том жинца Ибну ХӀажаралда тӀад хъварав. ШугӀайбу Багинияс рехсулеб ккула гьев мазгьаб шафигӀияв, гьединанго гӀакъида ашгӀариябги вукӀинарищ, тасаввуфалъул кӀудияв муршид вукӀанин абун. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, жинца ШархӀул Мафруз нахъе тарав, сунца жив гьавурав гъов макъамалде. Гьединанго гьесул мутагӀалим МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, сунца жив гьавурав жиндир тӀехьалда Фатава ЧӀухъиялда баракат лъуравлъун, гьединанго ХӀасан аль-Кадари, МухӀаммадул Ярагъиясул дурс сунца жив гьавурав, гьел гурел цоги-цогидал мисалаби ру нилъее гӀемер. ХӀакъикъаталда чияс Аллагьасде улеб нух ккунани, нижеда гьел чанги рихьана, гӀарабалъул кӀиго рагӀи бацӀцӀизе лъаларел чи, чанги гӀараб мацӀалъул фасахӀалъи бугездасаги гӀибадаталъе жодор гьиммат кӀвар бугеллъун, жодоца Умму Баян, Бустан цӀалун, фикъияб жуялъе жодоего чӀаголъиги гьабун, амма Аллагьасул рахъалдасан магӀнавияб завкъ жодоца чӀамулеб. КӀаратӀаса вукӀанин бицула Азани-хӀажияв абун чи. Дос муракъаби гьарулаго жиб-жиб муракъабаялъе сагӀаталъ гӀодов чӀуланила дов. Гьеб ккула цогидал вирдал малъичӀого, 6 сагӀаталъ чи гӀодов чӀе. Цо къуялъ тӀаде хӀал бачӀидал дов букьуе анила хӀал тӀаса ине абун, долъги инчӀого туалеталде анила букьу жанив бугев, гъолъги инчӀого гудекӀанив анила, гудекӀаналъ тӀаса анила. Дос абунила, жиндир букьалдасаги букьу бугеб туалеталдасаги гудекӀан жинда чурукаб батанин абун. Жакъа нуеца халабе, нилъер чи хвараб тазият рукъин бана гъоб лъикӀлъиялъейилан, нилъеца гъуба гъибат гьабуларищ? ГудекӀабахъ гӀодукӀун гъибат гьабуларищ? Интернеталда жани ватсапаздасан гӀодукӀун гъибат гьабуларищ? Ва цоги-цогидал гудекӀабазда релълъарал кафе-ресторанахъ сурдуйнагӀан гӀодукӀун нилъеца заман гӀадада хвезабуларищ? ХӀакъикъаталда цӀудурав чи ккула, жинца жиндир гӀумру ине букӀиги лъан гьелдасан пайда бусарав чи. 19 сон барал чи ниж рукӀана Хасавюрталда балъго цӀалулев дов заманиялъ, 51 сон барав ГӀали-хӀажияв жакъа Хасавюрталда вуго. Нуеца халабе, 5 сон бали, 10 сон бали, 15 сон бали, КъуллъикӀ Дагъистаналъул ракь дун ана, киналго араб бакӀалде абун инчӀого чара бугев чиясе. Жакъа бугеб унти буго, диналъул вацал, нилъеца бицулеб жанисан доб иманалъул нурги цӀаги гьечӀолъиялъ, дуниялалъул берцинлъалабаз нилъ гуккулел рукӀи. Гьелъ лъикӀал гӀадамаз назмабазда хъвалелдасан ккула, иманалъул цӀаялъ керен цӀечӀесул, кабкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъанчара хварав дир, гӀадат буго битлъун къалмиде чучинавун. Гьев чиясда лъазе ккула, цо къу жиндир букӀизе бугеблъи жинца дуниялалдасан къу лъикӀ гьавулеб. Гьеб къуялъ жив вукӀи Аллагь разияб куца жинца дуниял тулевлъун. Гьеб дуниял чияс тезе кканани Аллагь разияб куцалъ, зикруялдаги даимлъичӀуни, фикруялдаги даимлъичӀуни, лъикӀал чи рукьиялдаги даимлъичӀуни, асхӀабзабазул гӀумруялдаса, гьел рукьиялдасаги рикӀкӀалъанани, кин инсанас дуниял телеб? Рес гьечӀо гьев инсанас дуниял мекъса жинца течӀого. Ахир абун бицулеб бу цо къиса, Кизларалда вукӀанин бицана цуяс цуяв, гӀемерал стройкаби ралев, ралев, ралев вугев, тухлъукьего унтиги тӀаде бачӀун хулаго дов хванила объект, объект, объектин абун. Аллагь цӀунаги, вацал, нилъеда жаниб Аллагь абураб жо гьечӀого, объектал рукӀиялдасан, гӀарац букӀиялдасан, дуниялалъул шагьватаздехун рукьи букӀиялдасан, Аллагьас нилъер гьеб рукьи хисаги лъикӀалдехун, лъикӀал чагӀаздехун, гьелъ Халалъунин гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.